akufuna kupikisana pa chisankho amene akuonetsa kunena kuti iyeyo ali wokonzeka kupikisana nawo pa udindo umenewo. Choncho ndithokoze wina aliyense amene ali pano lero makamaka opikisana pa udindowu komanso onse amene awaperekeza. Kukhalapo kwanu pa mwambo uno kwapangitsa kuti mwambo uno ukhale opambana kwambiri. Mwapadera ndithokoze akandidate athu lero pochilimika pa ulendowu ndi kufika pa ndime imeneyi pamene akupereka kalata zawo kuti akufuna kupikisana nawo pa chisankho cha upresidenti. Amayi ndi abambo, monga bungwe loyendetsa zisankho, lero tikufuna titsimikizire mtundu wa Malawi kuchilimika kwathu ndi kudzipereka kwathu kuti tipitiriza kugwira ntchito mosakondera wina aliyense, komanso tipitiriza kutsatira malamulo achisankho kuti zotsatira zake zikhale zokomera wina aliyense. Choncho tipemphe anthu amene amakonda kuperekapo ndemanga ndi maganizo awo pa nkhani za zisankho kuti azionetsetsa kuti mfundo zimene akupereka zizikhala zogwirizana ndi malamulo achisankho a dziko lino. Amayi ndi abambo, pofika tsiku la lero ndi anthu kapena zipani 22 ndi amene alipira komanso kutenga kalata zoyimira pa chisankho cha upresidenti. Koma ndifuna ndikudziwitseni kuti chachikulu choti mudziwe ndi chakuti kubwera kudzapereka kalata zoyimira pa chisankho pa mwambo ngati uwu ndiye umboni waukulu umene ukupangitsa kuti dziko lonse lidziwe kuti ndinu wokonzeka kupikisana nawo pa chisankho. Amayi ndi abambo, pa mwambo wa lero amene akufuna kupikisana pa chisankho olemekezeka Dr. Kondwani Nankhumwa akhala akusayinira ndi kutsimikiza kuti adzatsatira malamulo ndi ndondomeko zonse za chisankho. Buku limene asayinire lero muli ndondomeko zimene zimafotokoza bwino lomwe mmene opikisana pa chisankho akuyenera kuchitira makamaka pa nthawi ya kampeni. Komanso buku limeneli limafotokoza kuti kampeni ikuyenera kukhala ya fundo, osati zolankhula zonyozana kapena kulimbikitsa chidani kapena ziwawa. Kuphatikizapo lero olemekezeka bambo Nankhumwa adzapatsidwa mwayi olankhula kwa anthu amene ali muno komanso amene akutimvera pa wireless ndi kuonera pa kanema. Tikuyembekezera kuti umenewu ukhala mwayi olimbikitsa mtundu wa Malawi kuti asunge bata ndi mtendere nthawi yonse ya kampeni komanso pamene tikuponya voti ngakhale nthawi imene tidzalengeze zotsatira za chisankho. Pomaliza tikukupemphani nonse Amalawi kuphatikizapo omwe akufuna kuyimira pa chisankho, atsogoleri a zipani, inu atolankhani ndi anthu ena onse kuti kuyambira lero tione chisankho cha 2025 ngati mwayi opereka chitsanzo cha mtendere ndi mgwirizano m'dziko mwathu muno la Malawi. Ndikafika apo, amayi ndi abambo, ndifuna ndikuonetsereni makomishona a bungwe la Malawi Electoral Commission amene ali kutsogolo kwathuku pa tsiku la lero. Oyamba ndi mayi Commissioner Caroline Mfune, Commissioner Richard Chapweteka, Commissioner Dr. Rimbika Sala Kamlongera, Commissioner Dr. Emmanuel Fabiano, Commissioner Reverend Philip Kambulire. Ndipo wamkulu wa bungwe la Malawi Electoral Commission chairperson ndi Justice Annabel Ntalimanja. Ndi mawu amenewa mundilole kuti ndikakhale pasi ndipo ndayitane bambo Mafulirwa kuti apitirize kuyendetsa mwambo umenewu masana ano. Zikomo kwambiri, Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri bambo Andrew Mpesi. Kupitirira ndi mwambo wathu ndi pano tayitana akandidate abwere kusukulu kuno akabwera agwira ntchito zitatu. Choyamba apitirira kukapita pa microphone awo
pamenepo ndi pamene akatitchulire kutionetsera kuti running mate awo ndi ndani. Akationetsera running mate awo apita pa mpandopo, akakhala mpando wapakati, pamenepo pakachitika mwambo wosayinira code of conduct. Akasayinira akamaliza abwera pasogolopa ndikuzapereka tonse tikuona kwa pa mpando a Malawi Electoral Commission. Ndi apemphe a candidate kuti abwere, ndipo tipempheso a Secretary General kuti aperekeze a candidate. Ziko mwambiri. Zikomo. Justice Annabel Talimanja, Chairperson of the Malawi Electoral Commission, and all commissioners here present. Let me also recognize the presence of the Secretary General of the mighty PDP, Honorable Fortunate Simeon Piri, here present. The Vice President of the PDP, Honorable Dr. Rose Sakara, here present. And all members of the National Governing Council. Let me also recognize the presence of Honorable Chiomba, President of the Nzika Coalition Party, and more members of the Zika Coalition Party here present. Distinguished guests, ladies and gentlemen, I've been told to do one thing, to introduce my running mate in the forthcoming elections. My running mate, ladies and gentlemen, comes from Magombera village, TN Samara in Balaka. She possesses a bachelor's degree in education from the University of Malawi, but also a Master of Science in International Relations from the University of Zimbabwe. She has taught in secondary schools as a secondary school teacher for 10 years before she went to Zimbabwe as Malawi's Deputy Ambassador in Zimbabwe between 2015 and 2018. From 2019 to 2025, this year, she has been a member of parliament. 2019-2025, member of parliament for Balaka West. And also she served as the deputy chief whip in parliament. In 2020, she was elected as chair of the Southern African Development Community SADC Standing Committee of Human and Social Development and Special Programs. She is a lady of high integrity and dedication to the nation. She puts Malawi first always.
and she is very, very objective. Ladies and gentlemen, this candidate or this running mate is no other than Honorable Betha Mackenzie Ndewere. zikomo kwambiri pano pamene ationesera kuti running mate ndi ndani tapempha candidate kuti apite pa mpando imene tinakonza kuti akasayinire code of conduct. Ndimafotokoza kuti code of conduct ndi ndondomeko zimene zimafotokoza bwinobwino pa zimene opikisana nawo pa chisankho angathe kupanga kapenanso zimene sakuyenera kupanga ndi cholinga chokuti nyengo ya kampeni komanso china chilichonse chokhuzidwa ndi chisankho zikhale zoyenda mwabata ndi mtendere ndi dongosolo malingananso ndi malamulo a dziko lino. Ndi ndondomeko imene akamasayinira akusayinira malo mwa iwo ngati candidate komanso ngati chipani ndipo secretary general akusayinira pompo kuchitira umboni. Ndiye timanena kuti wina aliyense amene akupikisana nawo pa chisankho kuyambira kansala, MP komanso pa president akumasayinira ndondomeko zimenezi. Amene ali ma candidate aliyense anapasidwa buku limeneli pamene amatenga nomination paper ndi pali page imene amasayinira akamabwera kusapereka ma nomination paper amayenera athothole page imeneyo ndi kupanga step ku nomination paper yawo kuzati pasira limodzi. Ndicho kakamiza kwambiri kuti wina aliyense amene akusayinira akupikisana nawo pa chisankho asayinire kuti azatsatira ndondomeko zopangira kampeni. Ngati wina sangasayinire ndoti komishoni singalandire mapepala ake.
zikomo kwambiri nde pano asayinira abwera azapereke kwa apampando wa Malawi Electoral Commission. Koyamba code of conduct, kachiwiri apereke ma nomination papers awo. Nde malingana ndi dongosolo pene munthu akupereka ma nomination papers akuyenera kuperekanso kuti wasayinira code of conduct. Ndeti kulandira za code of conduct.